Pembacaan firman Tuhan pada pagi hari ini diambil daripada surat 1 Tesalonika, pasal yang kelima, ayat yang ke-11 hingga ayat yang ke-24. Surat 1 Tesalonika, pasal yang kelima, ayat yang ke-11. Karena itu, nasihatilah seorang akan yang lain, dan saling membangunlah kamu, seperti yang memang kamu lakukan. Kami minta kepadamu, saudara-saudara, supaya kamu menghormati mereka yang bekerja keras di antara kamu, yang memimpin kamu dalam Tuhan dan yang menegur kamu. Dan supaya kamu sungguh-sungguh menjunjung mereka dalam kasih, karena pekerjaan mereka, hiduplah selalu dalam damai seorang dengan yang lain. Kami juga menasihati kamu, saudara-saudara. Tegurlah mereka yang hidup dengan tidak tertib. Hiburlah mereka yang tawar hati, dan belalah mereka yang lemah. Sabarlah terhadap semua orang. Perhatikanlah, supaya jangan ada orang yang membalas jahat dengan jahat. Tetapi usahakanlah senantiasa yang baik terhadap kamu masing-masing dan terhadap semua orang. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Janganlah padamkan roh, dan janganlah anggap rendah nubuat-nubuat. Ujilah segala sesuatu, dan peganglah yang baik. Jauhkanlah dirimu dari segala jenis kejahatan. Semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa, dan tubuhmu terpelihara sempurna dengan tak bercacat pada kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita. Ia yang memanggil kamu adalah setia, ia juga akan menggenapinya. Demikianlah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Selamat pagi saudara-saudari dalam Kristus dan Tuhan berserta Anda semua sekeluarga. Kita puji Tuhan kerana kita telah sampai di pasal yang terakhir di dalam siri 1 Tesalonika ini. Jikalau Anda mungkin terlepas ya khotbah-khotbah sebelumnya, kamu masih lagi dapat melihatnya ya dan mengikutinya dari YouTube. Dan pada hari ini kita akan melihat pasal yang kelima. Nah, setakat ini kita telah mempelajari apakah yang dimaksudkan menjadi murid-murid Kristus di dalam dunia yang penuh pergolakan, kesengsaraan, dan kedukaan ini. Ya, ini adalah yang pertama kita telah pelajari, harus memiliki iman yang hidup. Yaitu hidup yang mengenal Tuhan Yesus yang berkuasa atas segala-galanya. Yang kedua adalah ya untuk menunjukkan kasih yang benar. Sebagaimana kita telah menerima kasih Tuhan, kami juga menghulurkan tangan dengan murah hati tanpa syarat. Dan yang ketiga adalah terus bertekun di dalam pengharapan yang kekal. Yang di mana kita mempunyai keyakinan yang tak tergoyah di dalam Tuhan Yesus Kristus. Ya, di dalam pasal yang kelima ini, Paulus mengakhiri dengan kata-kata dorongan supaya kita terus mencapai garis akhir dengan baik. Dunia ini penuh dengan perubahan dan cabaran. Tetapi kita sebagai murid-murid Kristus masih dapat mengatasinya dan terus bertumbuh di dalam iman dan mengakhiri dengan baik. Ya, di sini di antara semua nasihat-nasihat yang telah diberikan Paulus ya di dalam pasal yang terakhir ini, saya ingin ya menekan 3 perkara penting di mana kita juga dapat mengakhirinya dengan baik. Yang pertama adalah hidup sebagai anak-anak terang. Di dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat hingga yang kelima, firman Tuhan berkata, ya, tetapi tentang zaman dan masa, saudara-saudara, tidak perlu dituliskan kepadamu kerana kamu sendiri tahu benar-benar bahawa hari Tuhan datang seperti pencuri pada malam. Tetapi kamu, saudara-saudara, kamu tidak hidup di dalam kegelapan sehingga hari itu tiba-tiba mendatangi kamu seperti pencuri.
Kerana kamu semua adalah anak-anak terang dan anak-anak siang. Kita bukanlah orang-orang malam ataupun orang-orang kegelapan. Saudara-saudari dalam Kristus, menjadi anak-anak terang bermaksud bahawa kita bersedia sepanjang masa. Kita adalah seperti perumpamaan yang diajar oleh Tuhan Yesus, yaitu perumpamaan 10 gadis ataupun 10 pengapit, di mana 5 gadis bijaksana yang bersiap dengan pelita dan minyaknya untuk menunggu kedatangan mempelai laki-laki. Kedatangan Kristus akan terjadi secara tiba-tiba sehingga ianya akan mengejutkan semua orang. Alkitab mengatakan bahawa kedatangan Kristus adalah seperti pencuri pada waktu malam ketika orang tertidur. Paulus memberikan satu perbandingan ini di antara anak-anak terang dan juga kegelapan. Paulus berkata bahawa kita bukanlah orang-orang malam ataupun orang-orang kegelapan yang sedang tidur, mabuk ataupun tidak bersiap sedia. Tetapi sebagai anak-anak terang, kita sedar, kita bersiap sedia dan tidak berasa risau kerana kita telah pun bersedia untuk bertemu dengan Tuhan ketika kedatangannya yang kedua kalinya. Sesiapa yang berjalan di dalam terang tidak akan binasa. Saudara-saudaraku, cara untuk mempersiapkan diri untuk mengakhiri dengan baik bukanlah dengan cara mengejar tarik ataupun waktu kedatangan Yesus. Ada setengah golongan orang Kristen yang asyik mengejar penyataan wahyu yang terkini mengenai waktu kedatangan Yesus. Paulus telah pun menyatakannya dengan jelas bahawa tidak ada seorang pun yang mengetahui tentang kedatangan Kristus. Kuncinya adalah ini, kita hanya harus bersiap sedia setiap masa. Semua petanda-petanda yang telah pun dinyatakan oleh Tuhan Yesus, seperti peperangan, gempa bumi, tsunami, wabak, penyakit, dan juga bencana-bencana lain. Semua ini adalah peringatan ataupun amaran agar kita bersedia dan bukannya untuk melarikan diri. Maksudnya adalah ini, apabila semua ini terjadi, kita bersiap menemuinya, kita bersiap berhadapan dengannya. Tetapi bezanya adalah ini, kita tidak seperti mereka yang tidak mempunyai pengharapan. Sebagai murid Kristus, sikap kita tetap bersiap sedia walaupun bertemu dengan kematian sebelum kedatangan Kristus. Ini adalah caranya kita bersedia saudara-saudari. Di dalam ayat yang ke-8 di dalam 1 Tesalonika pasal yang ke-5 menyatakan, mari kita baca sama-sama. Tetapi kita yang adalah orang-orang siang, baiklah kita sedar, berbaju zirahkan iman dan kasih, dan berketopongkan pengharapan keselamatan. Ya saudara-saudari, gambaran alat-alat pelindung ini, baju zirah dan ketopong, menunjukkan kesediaan seorang askar untuk bertempur ataupun berperang. Baju zirah yang dinyatakan di sini adalah untuk melindungi jantung ataupun organ dalaman yang lain, manakala ketopong adalah untuk melindungi kepala. Paulus menggunakan perumpamaan ataupun metafora ini untuk menyatakan ataupun menjelaskan mengenai iman, kasih dan pengharapan kita. Iman dan kasih akan melindungi kita seperti baju zirah. Dan pengharapan akan melindungi minda kita seperti ketopong. Supaya kita tidak tawar hati ataupun tidak putus asa. Iman, saudara-saudari, kasih dan juga pengharapan ini
akan melindungi dan juga mempersiapkan kita. Ianya berbeza dengan dunia yang hidup hanya memuaskan nafsu sendiri dan bersiap sedia untuk menghadapi sebarang kemungkinan. Tetapi sebagai anak-anak terang, saudara-saudari, kita bersedia kerana kita yakin bahawa di dalam Kristus kita telah diselamatkan dan juga keselamatan kita terjamin baik dalam hidup maupun mati. Di dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat 10 menyatakan, Yesus mati untuk kita supaya kita boleh hidup bersama-sama Dia pada waktu Dia datang kelak, baik kita masih hidup ataupun telah mati pada waktu itu. Ya, kata-kata ini sama seperti apa yang Paulus nyatakan, kerana bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Maksudnya adalah ini, saudara-saudari, kita telah pun bersiap sedia. Soalannya adalah, adakah Anda berjalan di dalam terang Tuhan? Jika jawapan Anda adalah iya, maka Anda tidak perlu risau. Sama ada kita hidup atau mati, kita akan bersama dengan Tuhan. Kesediaan ini memberikan kita keyakinan dan juga damai sejahtera. Itu adalah yang pertama. Terus hidup di dalam terang Tuhan. Ini akan menjanjikan kita bahwa kita akan mengakhirinya dengan baik. Yang kedua adalah saling mendorong satu sama lain. Bersiap sedia bukanlah bermaksud bahawa kita pasrah ataupun berserah sahaja di dalam keputusasaan ataupun ketidakberdayaan. Alkitab mengajar kita untuk terus bertekun di tengah-tengah badai ataupun penderitaan. Di dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat 11 hingga 15, mari kita baca bersama. Kerana itu, nasihatilah seseorang akan yang lain dan saling membangunlah kamu seperti yang memang kamu telah lakukan. Menghormati mereka yang memimpin kamu dalam Tuhan. Hiduplah selalu dalam damai seorang dengan yang lain. Usahakanlah senantiasa yang baik terhadap kamu masing-masing dan terhadap semua orang. Ia di sini menyatakan dan mendorong kita. Kita harus memanfaatkan setiap waktu dan masa dan peluang yang ada untuk berbuat baik dan saling mendorong. Paulus memberikan nasihat yang praktikal ini agar kita menunjukkan iman dan juga kasih dan keprihatinan terhadap satu sama lain. Terhadap jemaah, kita harus mendorong dan saling membangun. Sama seperti kita membangun sebuah rumah, kita perlu saling membangun satu sama lain. Selain daripada kata-kata dorongan, kadangkala kita juga perlu menegur dan juga menasihati. Di dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat 14, ianya menyatakan dengan jelas, mari kita juga menasihati kamu. Saudara-saudara, tegurlah mereka yang hidup dengan tidak tertib. Hiburlah mereka yang tawar hati. Belalah mereka yang lemah. Sabarlah terhadap semua orang. Ya, saudara-saudari yang dikasihi Tuhan, Paulus juga menekankan tentang hormat dan kasih terhadap para pemimpin gereja. Selain daripada mendorong satu sama lain, membangunkan satu sama lain, kita juga menghormati para pemimpin kita. Para pemimpin gereja selalu menjaga dan menggembalakan jemaah yang telah pun dipercayakan Allah kepada mereka. Mereka berhak menerima dan mendapat penghormatan dan juga penghargaan. Minggu yang lalu, saya mendapat satu kejutan yang menyenangkan hati sebenarnya. Ada seorang anggota
yang telah membawa makanan dan juga hadiah untuk saya, kerana dia sangka bahwa hari itu adalah hari jadi saya. Ya, ketika saya beritahukannya bahwa ya hari itu bukan hari jadi saya, dia berkata, "Oh, tidak mengapa, anggaplah ini hadiah awal." Ya, jadi oleh itu ya saya juga bergurau dengannya. Saya tanya dia, adakah saya juga akan mendapat makanan dan juga hadiah lagi pada hari jadi saya yang sebenarnya? Ya, dan dia hanya ketawa dan mengatakan, "Ya, nantilah kita lihat bagaimana." Ya, saya sungguh menghargai kemurahan hati ibu ini ya terhadap saya, walaupun hari itu bukannya hari jadi saya. Di dalam pandemik ini, ya, kami dapat merasakan dan juga ya menyaksikan ramai anggota-anggota kita yang sangat prihatin dan mengambil berat ya kepada semua para padri, pastor dan juga staf gereja. Mereka ya ada banyak yang memberikan pelitup muka, sanitizer dan juga banyak ya bahan-bahan lain ya demi keselamatan ya para staf dan juga para padri. Di sini saya ingin mengucapkan terima kasih dan menghargai ya semua kemurahan hati Anda semua yang telah ya sangat prihatin terhadap semua hamba-hamba Tuhan dan juga para pemimpin gereja. Ya, jadi oleh itu di sini sekali lagi ya bagi pihak mereka semua saya juga berterima kasih kepada Anda semua. Saya juga ingin berterima kasih kepada Tuhan untuk Reverend Ho dan semua ahli jawatan Christmas yang telah membuat rancangan untuk mendorong semua jemaat untuk menerangi rumah mereka sempena Christmas tahun ini. Ianya adalah satu idea dan satu rancangan yang baik di mana kita gunakan ya kesempatan ini untuk melawan ataupun menentang kesuraman dan juga malapetaka yang telah dibawakan oleh wabak COVID-19 ini yang ingin menghancurkan kehidupan semua orang. Saya percaya Anda akan menerima lebih banyak maklumat daripada Reverend Alwi ya dan juga tim jawatan kuasa Christmas ya pada minggu-minggu yang akan datang. Apa yang kita lakukan ini adalah kita bertekad untuk memutuskan kesuraman rantaian wabak ini. Kita adalah orang-orang yang penuh harapan. Kita adalah umat pemenang. Saudara-saudaraku, ya kami ingin mendorong semua orang ya bahwa kita dapat menangani penderitaan ini. Kita perlu mengisytiharkan kepada dunia bahwa Yesus yang membawa perubahan di dalam kehidupan kita. Jadi oleh itu ya saudara-saudari, untuk mengakhiri dengan baik, bukan sahaja ya kita terus ya mendorong satu sama lain, ya membangunkan satu sama lain, ataupun terus hidup di dalam terang Yesus. Akhirnya yang ketiga adalah Paulus menggalakkan kita untuk terus menyembah, berdoa dan juga terus beribadah di dalam Tuhan. Di dalam 1 Tesalonika pasal 5 ayat 16 hingga ayat yang ke-23. Bersukacitalah senantiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal. Semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya, dan semoga roh, jiwa dan tubuhmu terpelihara sempurna dan tak bercacat pada kedatangan Yesus Kristus Tuhan kita. Saudara-saudaraku, janganlah janganlah izinkan apa-apa sekalipun menghalang kita daripada mendekati Tuhan. Janganlah kita lelah menyembah Tuhan, menghadiri kelompok sel ataupun pertemuan lain di dalam talian. Pada masa pandemik ini, ya, si iblis berusaha untuk memisahkan kita daripada Allah.
Dia berusaha untuk memadamkan api yang ada di dalam kita. Oleh itu, ya, di dalam firman Tuhan, ya, firman Tuhan berkata dengan jelas, janganlah padamkan roh. Ya, marilah kita melawan si iblis. Ya, dan dia akan lari daripada kita. Pada masa seperti ini, kita perlu lebih bertekad. Saudara-saudariku dalam Kristus, marilah kita kobarkan api iman, ya, kasih dan juga pengharapan kita. Ini adalah satu-satunya kunci untuk menenangi, ya, masalah yang kami hadapi sekarang ini. Sama seperti, ya, lagu yang menyatakan ku nyanyi haleluya. Di sini liriknya berkata, Bapa, ku datang menyembahmu di sini. Ku percaya kau ada bagiku. Tak usah ku takut sebab kau sertaku. Tak usah ku bimbang, kau di dalamku. Tak usah ku cemas, kau penghiburku. Saat ku lemah, kau kuatku. Oleh itu, ku nyanyi haleluya. Ku nyanyi haleluya. Sungguh kau hebat, ajaib perkasa perbuatanmu. Saudara-saudari dalam Kristus, ini akan menguatkan kita untuk menenangi dan mengatasi segala masalah yang dibawa oleh wabak ini. Nah, Paulus mengakhiri suratnya dengan suatu doa, dan ianya menyatakan ini. Di dalam 1 Tesalonika pasal 5, 23, ya, di sini menyatakan semoga Allah damai sejahtera menguduskan kamu seluruhnya dan semoga roh, jiwa dan tubuhmu terpelihara sempurna dengan tak tercacat pada kedatangan Yesus Kristus, Tuhan kita. Ia yang memanggil kamu adalah setia. Dia juga akan menggenapinya. Saudara-saudaraku, ini adalah doa agar kita semua dapat mengakhiri dengan baik. Tubuh, jiwa, dan roh kita terpelihara sempurna dan tidak tercemar ataupun tercela oleh dunia. Ya saudara, kita tidak dapat melakukannya dengan kekuatan diri sendiri, tetapi dengan anugerah Tuhan, ianya akan memelihara kita. Oleh itu, sebagai penutup, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah atas anugerah dan atas keselamatan, ya, yang kita telah terima daripada Tuhan Yesus. Yang kedua, marilah kita terus berusaha menjalani kehidupan dalam iman, kasih, dan pengharapan dalam Kristus dengan lebih bersungguh-sungguh. Dan akhirnya, mari kita mengandalkan kekuatan Tuhan sehingga akhir hayat hidup kita. Ya saudara-saudari dalam Kristus, terima kasih sekali lagi kerana sudi mengikuti kita untuk belajar bersama-sama di dalam firman Tuhan, lebih-lebih lagi di dalam siri 1 Tesalonika ini. Saya terus berharap dan berdoa agar Anda semua terus bertumbuh di dalam Tuhan, sementara Anda, ya, tetap setia mengikuti kita, mengikuti kami di dalam ibadah, ya, setiap minggu. Terima kasih dan Tuhan memberkati dan juga melindungi Anda semua. Amin.